E fakaalofa atu. Koia kāiga e fakamālō atu, mālō te ʻaluʻaga o te kātaki pea mo te tauhi pē o te temi felāvei ʻaenī o tatou. Koia i te hoko atu pē, tou palalau pē, hagē ko te ʻanaafi neʻe tou palalau pea mo siʻi finemui ki te maʻuli ako, pea hoko atu pē i te ʻaho nei ʻo ʻuhiga pea mo te maʻuli ako o te fānau boursier, kae tou felāvei leva pea mo te potu ʻaenī o te tamai ʻaenī ko Alosio Saka Fisimouvea. Koia Saka, e fakamālō atu ki tou potu, te ʻaluʻaga pē foki o tau kātaki, tau pau fāmili, pea mo siʻi lelei pē i te afiafi nei. Ei foki, mālō pē Ipolito, siʻi faʻa kātaki pē ia i te ʻaho nei, mo te tauhi pē ki te kiʻi fāmili, pea mo te tuʻulaki foki o te gāue. Io. Ko te fakaafeʻi ʻoʻou Saka, palalau pē ʻo ʻuhiga pea mo te maʻuli boursier. Au mahalo neʻe ke maʻuliʻi ia te koga ʻaia i te temi ʻaē, pe feala hau palalau mai ki ai? Mālō ia Ipolito. Pea i muʻa ʻanai o te fakatalitali atu ki te fakalavelave kua ke tuku mai, pea ke taumuʻaki atu ia te ʻaluʻaga o te felāveʻi ia ki nai ʻu fakaʻapaʻapa pea mo fakamālō kua tō ifo i te fale talalogo fakatahi mo tatou. Kae Ipolito, ia te ʻaluʻaga ia te fakalavelave kua ke fai mai, e moʻoni, neʻe kita maʻuliʻi ia te faigamālie foki ʻaia, ia taʻu e 7. E kita maʻu ai te faigamālie ʻaia, kita ʻalu ai ki Numea, faʻifaʻitaki ai te maʻuli ako. I tau ia lakaga nei, te maʻuli boursier, ia ʻihi e natou maʻu, ia ʻihi mo natou maʻu, kua fuafua ʻo muliʻi pe fakatuha ki te vaega totogi o te ʻu mātuʻa. ʻAi te temi ʻa koutou neʻe i ai he vaeluaʻi feia? Ko te fakalavelave leva ia Ipolito, e moʻoni leva ko te temi ʻaenī kua i ai leva te fakatuhatuha. ʻUi he kua i ai te ʻu kiʻi fāmili kua maʻu te faigamālie, te ʻu fāmili e hala mo faigamālie. Kae neʻe ko tomatou temi boursier, neʻe mole hagē foki neʻe matou faʻa mahino faifai ki te ʻu koga feia. Neʻe ko te koga pē ia neʻe matou mahino ki ai, ko te kua fai pē te ʻu kiʻi kole ʻaē pe feala hau ʻalu hoko te ako ki te ʻu puleʻaga. Pea matou fakalogologo. Ka kua tali mai te kiʻi kole, kua maʻu te kiʻi faleako. Pea kua matou fiafia, kua matou ʻiloʻi, e ko matou e toe olo ako i Numea, pe ko Falani. Kae ki te ui leva ia ki he faʻahiga fakatuhatuha o te kiʻi vaega falā ke fai ake ia te maʻuli ako. Neʻe faʻifaʻitaki fuli pē foki ia natou ʻaē neʻe tokakaga ki te gāueʻi ia te koga ʻaia. Ko te koga pē ia neʻe tuku mai kia matou, ke matou tahi faʻifaʻitaki tana ʻu kiʻi pepa, ke katoa lelei. Pea ʻosi ia, pea ka kua katoa lelei pē tou pepa ia, kua ke ʻiloʻi koe, kua ke toe ʻalu koe hoko tau ako. Ko tou pepa pē, e fai pē foki ia i te temi mālōlō, teuteu ʻaē ki te hū ako. I te temi pē ia ʻaē kua ʻosi ai te ako, pea ke haʻu koe, kātaki ʻo fai tou kiʻi pepa, ke toka lelei, ke hoko atu la ki te temi kua tonu ke olo ai, kua toka lelei. I te temi ʻaenī, kua natou totogi ia te ako, natou foki tou fānau e lau e natou maʻu ia te bourse. Pea mo te kiʻi vaega falā i te māhina. Mole ʻiloʻi pe ko te fia, ia ʻihi māʻoluga, ia ʻihi mālalo. E feafeaʻi te temi o koutou? Neʻe ko te temi o matou, neʻe i ai te kiʻi koga feia kia natou ʻaē e ako tatuʻu. Hagē la mole nofo ki he nofoʻaga, kae ako tatuʻu leva. E i ai te kiʻi foʻi falā, e lī ki te kiʻi fāmili foki ʻaē ke ʻalu ʻo nofo ai, ʻo maʻuli ai. Ka kapau ia ke ako nofo koe, e ke nofo koe i te nofoʻaga. Nofoʻaga. A mole haʻu kiʻi foʻi falā e ʻavatu. E lagi lī foki ia ki te nofoʻaga, ʻaē ke nofo ai foki koe, mālōlō ai, mo kai ai. Ko tona ʻuhiga i te temi koutou, kapau e nofo koutou i te nofoʻaga, ko te olo i te kamata o te taʻu, pea mo te temi mālōlō e nofo pē koutou i te nofoʻaga? Kailoa. Ko te temi ako pē, ʻaē nonofo ai i te nofoʻaga. Pea mole au ʻiloʻi au ki te tahi ʻu faleako, ki te faleako ʻaē neʻe au ako ai, ko Pulai. E olo pē mātou o vāhalua, pea mātou olo ifo mālōlō ki ʻomatou ʻu kiʻi fāmili i te Feliaono, mo e kiʻi ʻaho tapu, pea mātou toe hake. Pea ka mālōlō te ako, pea olo ifo mātou ki ʻomatou ʻu kiʻi fāmili. Pea ko takotou hifo ia, e mahino foki Pulai, e mamaʻo foki pea mo te hifo ki tai, i te feʻaveʻaki o koutou e toʻo pē ia i loto. Ko te kā, e toʻo e mātou te kā, kae kua totogi pē ia e te bourse. Mole toe tō kakaga mātou ki te totogi o te kā. Kua ʻosi toka lelei pē ia tona faifaitaki e te tafito mo te délégation foki ʻaē i Numea. Pea kia koe i te temi, hagē i te temi ʻaia, tokaga fuli pē te commission de bourse ia, o totogi ia te ʻu koga fuli a te tamasiʻi ako, tana nofo i ai, pea mo tana toe hifo ki ō ia. ʻAeni, kua foaki atu pē te fai falā ai ke ke alu koe o tokaga. Ko fea ʻaē kia koe e lelei? E tahi alu pē Ipolito, ko te ʻuhiga e haʻu pē foki te temi mo te taʻi tagata ia mo te mole au ui au pe neʻe lelei te temi ʻaia ia mātou, pe neʻe kovi. E ʻamanaki au neʻe tonu pē ke feia i te lakaga ʻaia. Neʻe he lagi heʻeki he ʻu falā feafeaʻi foki ke ui ke vahevahe foki kia mātou. A ko te temi ʻaeni kua lagi ia he tahi age matatuʻuga o te ʻu gāue ʻaeni e fai e te bourse. ʻAē kua lagi fakafalala ai leva ki te ʻu fānau, ke tuku ʻāteaina kia nātou ia te fakatuhatuha, pea mo te vakaʻi tanatou ako, ʻaki te kiʻi foʻi falā e tuku age kia nātou. ʻAeni Saka, e mahino ke ui mai, te temi o koe, teitei foki e fia faigamālie, maʻu fuli pē te bourse. Te meʻa ni, kua vaelua, ia e ʻihi e natou maʻu, ia e ʻihi mole natou maʻu. Kia koe, ko he koga e tonu pē ia ke fai, ke hoko? Ko te koga ia Ipolito, tahi alu pē te tagata ia mo taʻana sio, mo taʻana fakakaukau ki te koga ʻaia. Kae e hagē leva foki ki te tagata ʻaē e moʻo tona faigamālie, pea ui feia, mole tonu ia ke kau pea mo tana ʻu fānau ki te maʻu te faigamālie ʻaia, e fia meomeo leva foki sona loto, ko tona ʻuhiga e kau foki pea mo ia ki te fakapaʻaga foki o te telituale, ki te ʻu gāue fakahoko i te telituale, ko ia ʻamanaki au, mole tonu leva ke ui ke tuku ʻosi leva ia nātou ʻaia, tonu pē ke ʻi ai pē he kiʻi koga, ke kau ai pea mo nātou ʻaia, ki te faigamālie. Mole leva ui ke fakatatau leva pea mo nātou ʻaē mole maʻu faigamālie. Kae e tonu pē ke toe kau pea mo nātou, siʻi maʻu faigamālie, i tanatou ʻu fānau. E ke fuafua la, ko he fānau, sorti i te lycée, mention très bien. Māʻoluga ʻosi. ʻO tupu nei faiga te fānau. Kae tupu leva e gāue tana ʻu mātuʻa, pea ui age leva ki ai, mālō tau kātaki. Ka ke loto leva ke hoko atu siau ako, pe la ke totogi e tau ʻu mātuʻa. E au faʻahiga sio ki ai. Ko leva ia Ipolito, e tonu pē ke fakasiosio ki ai tatatou kau taki. Ko tona ʻuhiga he ko tatatou ʻu fānau e tou ʻamanaki, e ʻi ai he ʻapogipogi lelei ki te ako. He ko e mahino, e faiga, fakamālotoloto. Na ko te ʻapogipogi foki ʻaia o te telituale, ki he ʻomai ʻo hoko atu te toʻo o te ʻu gāue, pe ko te takitaki o tatatou maʻuli i tatatou telituale. E tonu pē ki te kau taki ia tatou, ke natou fai he fakasiosio ki ai. Kapau e tonu ke hoko te ako a te fānau ʻaia, ke tokoni ki ai, pea e tonu ke tokoni ki ai, ke natou logoʻi, e tokagaʻi tanatou faiga, kae ʻi he temi foki, e feala leva ke loto vaivai tatatou ʻu fānau, ʻaia e faiga fakamālotoloto ki te ako, e age leva he temi kua siʻakina natou, ʻuhi pē e gāue foki tana ia ʻu mātuʻa. Kae e tonu foki te telituale ke tokoni ki ai, te kau taki ia tatou, ke tokoni kia natou ʻaia. E ʻi ai he fakaʻamuʻamu, he sio falala feʻauga ki tanatou maʻuli ako. Ke hagē pē foki ko te temi ʻaē, neʻe tokoni pē ki te fānau fuli. Koia la, e mahino foki mai tau palalau ʻananai, te ʻu taʻu fuli neʻe ke ako ai i Kaletonia, neʻe fai pē te tokoni ia a te telituale. Fai pē te tokoni ia. Pea neʻe kotou loto foki koutou ke ʻosi la, he kotou liliu mai, ʻo gāue ki te telituale. Ki te telituale. Kae ke fuafua la ki he fānau neʻe mole he tokoni a telituale ki ai, pea tou faiga leva tatou ke haʻu o lagalaga ia telituale, kei alu tahi. Logo la he meʻa ke feafeaʻi foki Ipolito, tou olo pe foki tatou o ako, ʻave ʻatatou ʻu fanau ke ako, e i ai leva he temi e kua toe fia liliu mai foki tatou ʻu fanau, kua toe fia ʻomai pe ki totatou fenua, he lelei pe totatou fenua, kua toe maʻua foki ke toe ʻomai o kumi ni gaue. Kapau la e tou nofo foki i te fakakaukau ʻaia, pea mole feala leva ke toe liliu mai siʻatatou ʻu fanau, ke ʻomai o hoko atu te lagalaga o te fenua. ʻAe, ko te kau taki pe ia, ʻae tonu ke natou fakasiosio, fakamalotoloto ki te ʻu koga ʻaia. Io. Koia Saka, e tatou pe muʻa he, e i ai te kiʻi kumi logo e tuku age ki te kaiga mamata mai, ko te faifaitoʻo pea mo te potu ʻaeni o Lisi Fulilagi, nei fakatau ki ai ia te potu ʻaeni o Niletesi Mavaetau. Fakaʻapaʻapa atu kaiga, malo tatou kataki, pea mo te toe maʻu pe foki o te taʻu foʻou manuʻia ʻaeni. Ko te felāveʻi ʻa tatou i te ʻaho ʻaeni, e tou fakatahi ai pea mo te faʻe ʻaeni ko Lisi. ʻO ʻuhiga ia pea mo te ʻu kiʻi faitoʻo fakaafe ʻa tatou. Lisi, malo pe siʻau kataki pea mo te toe maʻu pe o te ʻaho foʻou. Malo Nile, te maʻuli mo siʻi kataki, siʻi maʻu ʻaeni ʻaho. Io foki. Tuku mai muʻa Lisi ia te higoa o te faitoʻo e ke faifaitaki mai anai i te ʻaho ʻaeni, ke sio ki ai te kaiga. Ko te kiʻi faitoʻo ʻaeni Nile, mo ko haku faitoʻo, ko te faitoʻo foaki, ko te faitoʻo neʻe fanofano mai e te faʻe o toku ʻohoana. Ke kau faifaitaki ai ki te hahaʻi e haʻu o kumi maʻuli. Pea ko te ala ia tona higoa Lisi? Ko te fuafua lama. Pea ko te fuafua ʻaia hau logo foki ia i ʻihi, ko te taliga, ko te kia, e ke fai lua pe e gata pe i te taliga? E tatau ʻosi, e fai lua pe. E feala la Lisi ke ke fakahāhā mai pe, pe feafeaʻi ia tau faʻahiga faifaitaki ia te kiʻi faitoʻo ʻaia? Io. Ko te kiʻi faitoʻo, ko te kiʻi vaitapu. Pea e gata pe i te kiʻi moʻi vaitapu, pe i ai he tahi koga ke toe fakaʻaogaʻi? E i ai mo te kiʻi moʻi lolo tatou, ka ko ona kiʻi foʻi mosi. Pea ko te kiʻi moʻi lolo ʻaena ʻa tatou Lisi, ʻae tau fua, pe e toe feala pe e toe fakaʻaogaʻi ki ai te moʻi lolo ʻae kua huʻi? Oho, ko te kiʻi moʻi lolo tau fua. Pea ko ona kiʻi foʻi mosi e tolu. Toka lelei la ia? Kua toka lelei leva ia. Pea koia kaiga, tuku pe ke faifaitaki atu ia te kiʻi faitoʻo ʻaeni ʻa Lisi ki tana kiʻi fanau pe ʻaeni e nofo. Takoto fena. Fai. Io, fakatafa fakalelei. Kaiga, ko ʻeni leva te kiʻi faitoʻo, pea mole fafuli leva toʻu nima, ko kau tuhi pe e tolu. Kotea ia te tupuʻaga Lisi o tau faigaʻi leva ke ke maʻu ia te kiʻi faitoʻo ʻaeni, neʻe i ai he tahi o tau fanau neʻe kau i te mahaki ʻaeni? Oho, ko te ʻu hahaʻi pe te tau haʻu ki taku finematuʻa. Pea ko ʻae kua vaivai leva te finematuʻa pe kua gani logo mahaki, pea na fanofanoʻi mai leva i te faitoʻo kia maua tau faʻe, ko au mo te tahi kiʻi taʻahine ʻaʻaku pe lahi. Ka ke iloʻi Nile ko te temi nei, te taʻi tupu ʻaeni pipiko natou te faifaitoʻo. Kae tafito tuku mai e te finematuʻa, ko ʻoku tamaliki mo ʻoku mokopuna, na hoko atu kua maʻu i te mahaki, kae fakaʻofaʻofa taku feʻaluʻaki foki o toe kumi maʻuli. Pea e feafeaʻi leva Lisi ia tau iloʻi ʻae tau fā atu ki te mahaki, ko te faitoʻo ʻa koe ʻae tonu ke fakaʻaogaʻi ki ai? E ʻiloga pe ia i te mahaki ʻaʻaku, ka haʻu ʻae e vela. E vela, pea au fāfā e manava, e manava mai te foʻi fuafua ia. Pe ka fā atu pe e i ai ʻihi fāʻaga kua tō lelei, pe i ai ʻihi ka mole lelei, kua ʻalu atu muʻa o toe kumi maʻuli atu ki tahi ʻu fuafua neʻe e lahi te ʻu fuafua. E tatau pe ia te fakaʻiloga o te fuafua tana tuʻu i te taliga pea mo tana tuʻu ʻae i te kia? E tatau ʻosi, e tatau lua pe. Kae toe tō lelei foki mo te nifo, e toe lelei pe ki te kiʻi faitoʻo ʻaeni a te finematuʻa. Ia, ʻi he au logo takoa ka hage la e mamahi fe te taliga, pea fakataka pe i te faʻahi fenei la te niania, i te kiʻi ua e tā, ko ia pe ʻaena ke Ko ia ʻae e faigaʻi ai, e tā tuʻumaʻu te kiʻi foʻi ua ʻae o te taliga ʻi he tuʻumaʻu. Pe ka mole ke maʻu ʻi he, e ke maʻu mai mai te kiʻi tuʻa taliga ʻae. Kae feafeaʻi leva tau ia maʻu ki te faʻahi la o te kia? Ko tou ʻu kau nifo. Io. Ko tou ʻu kau nifo e ke aga o toʻo fakamaga lua ou nima, pe ke aga o fakateka, e teka pe, pea ʻiloga pe ko te foʻi fuafua e nofo ki lalo, pe piki ʻosi pe ia ki te ʻu kau nifo. Hage la ko au ka fai atu la ia maʻu i te mahaki ʻaeni, e tonu ke au haʻu tuʻa fia? E tuʻa tolu pe. Tuʻa tolu pe. Pe ka fai atu ʻae e te ʻuluaki mole maʻu hou fimalie, pea au ʻiloʻi mole ke toe kaku mai, pe ka ʻiloga ʻae kua maʻu tou fimalie, pea ʻiloga e ke toe haʻu. E ʻi ai foki ʻi ka hage la e ʻomai ko tau ui ʻaena Lisi, e mole maʻu hona fimalie ia koe. E ʻi ai he tahi age kilisitiano e feala pe tau ui age ki te mahaki, ke ʻalu ki ai ke maʻu hona fimalie? Ei, e feala kau toe aga o fakahā te tahi ʻu fuafua ke ʻalu o ʻahiʻahi ai. E ʻi ai he ʻu tapu o tau faifaitoʻo Lisi? Ko te tapu pe o te faitoʻo a te finematuʻa, ko te vela. Te vela hage la ko te kai te ʻu meʻa ʻae vela. Ko tau kai he meʻa ʻae vela. Ko te tuʻu i te gutu ʻumu, i he gutu ʻumu. Mai o te vela. Ko te vela ʻaia. Ko te laʻā foki la ia ka kua ke sio pe koe Nile i te temi nei, kua laulau noa te ʻu lao ia ki te hahaʻi, e haʻu nei koe toʻu fia maʻuli, pea tuku atu te ʻu lao ia. Mole ke lava ʻalu nei foki koe o fakameʻa te laʻā. Ei. E ʻalu atu pe koe tatagi i te laʻā, ko te Ka neʻe kua ʻi ai he ʻaho Lisi hage la e tau faifaitaki te kiʻi faitoʻo ʻaeni, neʻe fai atu mole muliʻi e tona ʻu tapu, pea ke tau leva pea mo he kiʻi mahaki? E hahaʻi ʻosi. Kae mole tau ia mo au, e tau ia mo ʻoku kiʻi mokopuna. E au logo atu pe kua kiki mai e ʻoku mokopuna, ko te taliga. Kae ʻiloʻi papau au, ko te kilisitiano ʻae neʻe hoki ʻosi atu pe ia au. ʻAe kua tatagi mai ai hoku mokopuna, ko te taliga. E tō leva ai ki ʻaku kiʻi fānau mo ʻoku mokopuna. Pea ko ia kāiga ko te kātoa atu la ʻaena o te kumi logo neʻe teuteu ki te felāveʻi a tatou i te ʻaho ʻaeni, e hoki tou toe felāveʻi vave pe. Ko ia e fakamālō ki te potu o Nile, pea mo Lisi i te ʻaluʻaga o te fai fakamatala ki siʻi faitoʻo, kae Saka, ko te kiʻi kumi logo foki ʻaeni o te ʻuhiga pea mo te faifaitoʻo, ʻae ko te fuafuaʻi lama, ni tā sion pe ke. Neʻe kua ke mahino ki te faitoʻo ʻaia? Mālō Ipolito. Ko te kiʻi faitoʻo ʻaeni neʻe tā mamata age ki ai. Mole haku māmalama ki ai. Ko au, ko te foʻi Doliprane pe ʻae e tonu ke kumi Sagata Malia ʻae au mala ki ai. Io, e mole heʻeki ke laveʻia koe tou kiʻi faitoʻo, tou kiʻi lui fakatatou koa. Kailoa, laga pe te lopitali. Lopitali, ia, ia. E fai ki ai Saka, ko tona hoko atu, tatou liliu mai pe ki te koga neʻe tā palapalalau ki ai. E mahino Saka, tau ʻu fānau kua olo ako i tou puleʻaga. Neʻe feafeaʻi ia nāua? Neʻe ʻi ai he kiʻi koga i te koga foki ʻaeni neʻe tā palalau ki ai mai te bourse? Mālō Ipolito. Ko te fakalavelave leva ʻaeni Ipolito, e moʻoni neʻe ʻi ai te ʻu fānau neʻe kua olo leva o moʻo te faigamālie ʻi te olo ako i tuʻapulaga. Ko taku tama lahi neʻe alu ako i Falani. Pea neʻe na maʻu ia te bourse, ko tona ʻuhiga neʻe ko te meʻa ʻaeni ko ia pe te kiʻi gāue. Kae neʻe heʻeki leva feafeaʻi te ʻu kiʻi totogi i te temi ʻaia. Ko ia neʻe maʻu ai pe tona kiʻi faigamālie ke kau mo ia ki te moʻo tana bourse ʻaia ki tana alu ki Falani. Pea i tana alu ʻaia ki Falani, tana ʻuluaki taʻu ako, kia koe neʻe feʻauga pe te bourse o ia e lī ki ai mo tokoni ki ai ki tona maʻuli? ʻAmanaki au Ipolito neʻe lagi feʻauga pe, mai tona ʻaluʻaga ʻae, neʻe ʻi ai te tokoni ʻae a te bourse, pea neʻe ʻi ai pe foki mo siʻi ʻu famili, neʻe ʻalu o tō, o maʻuli ia nātou, o ʻu koga fuli pe, o siʻona maʻuli ako, neʻe feala pe ke tokoni ki ai e te potu fakafamili. Io. Ko ʻena e mahino mai, tau tama lahi, ko ʻosi tona temi ako, neʻe ʻi ai te kiʻi tokoni ki ai. ʻO foki ʻae ko te gāue, temi kei mālalo e te totogi, pea faifai pe foki i te temi kua hiki ai te ʻu totogi o tatou ʻaeni e gāue papalagi. Ko ʻeni tau kiʻi taʻahine, ulu tokotahi, kua toe mavae atu ia, o alu leva ia o ako i Numea. E feafeaʻi tona potu o ʻuhiga pea mo te koga ʻaia? Neʻe fai hau kole tokoni? Ko te potu leva ia Ipolito, ʻuhiga leva pea mo taku taʻahine, ko tana taʻu lua leva ʻaeni, tana alu ako i Numea. Pea, tana taulua ʻaeni mo taku totogi pe leva tana ako. Ko te potu pe o te BA ʻae tana tohi folau ʻae ki Kaletonia, neʻe toʻo e te bourse. Ka kua ui mai leva ia e te pilo o te ako. Kau toʻo pe la siʻi ako, siʻi ako tamasiʻi, he kua lahi fau toku totogi. Io. Pea kia koe Saka, tou ʻuhiga tamai. Kotea leva te koga neʻe ke logoʻi? Ko ena tau ʻuluaki tamasiʻi, tō lelei. Pea ʻaumai leva ki he, kua ui atu leva ia, totogi la koe Saka mo ka ke loto ke alu se au kiʻi taʻahine o ako. Ko te potu ia Ipolito e kita logoʻi, ko tona ʻuhiga he mole ko hata tamasiʻi foki e tahi. E totatou tahi ʻu fanau, e tonu ke kita taupau mo te kiʻi famili. Kae i te temi ʻaia neʻe kua ui mai ai e te pilo o te ako mole feala he toʻo he bourse o taku taʻahine. Neʻe au fiafia pe au Ipolito. Ko tona ʻuhiga ko e kua natou toʻo pe la ia te tohi folau, ko tahi ia tokoni ia natou, pea ko e kua tonu pe la kau totogi te ako o taku fanau. Au toe fiafia pe ko tona ʻuhiga he e feala pe kau ui feia, e tonu ke logoʻi e tata fanau ko tota kakava ʻae e kita haga o faigaʻi ai ke alu o ako. Kae mole tou ke ui pe, i te temi fuli pe foki ke ʻaumai pe, ke ʻaumai pe, ke kole pe. ʻAe, vetahi kiʻi temi, hage leva ko te temi ʻaeni, e moʻoni pe kua moʻo tuʻu kiʻi faigamalie. Kae lagi toe lelei pe ke toe faʻahiga akoʻi o tatou, ke tou toe tokoni ki te ako o tatou ʻu fanau. Ke natou logoʻi e natou ia te mamahi. Ke natou logoʻi te mamahi, he ko tona ʻuhiga e temi ia kua fimalie pe. Pea olo natou akoako, ui pe natou lelei he mole ko tatatou foʻi fala ʻae puli. E totogi ia te telituale te ako. Au mahalo ka ko te lagi temi ʻae kua olo ia natou ako, ʻo natou iloʻi ko te tamai mo te faʻe ʻae natou totogi tanatou ako. Au mahalo leva lagi leva he kiʻi fakamalotoloto mo he gaue fakamalotoloto, ʻo ako fakamalotoloto ke hona fua. Mole hau faʻahiga tuʻania, na au atu ki he temi, so, ʻanafi temi kotou, neʻe mole vahe ia, neʻe fakatatau pe ia. ʻAumai ki te temi nei, kua vahe, ia ʻihi ia e feia, ia ʻihi totogi. Mole ke tuʻania na ʻapogipogi, ʻosi atu ki ai he ʻu taʻu, kua ui mai ko te toe pe ʻae mavae i ʻUvea nei, kataki la koe, pe gaua, pe mole gaua, totogi. Mole ke au Ipolito ki te potu ʻaia ki hatatou tuʻania ki te ʻapogipogi. Mole haku faʻa tuʻania Ipolito ki te ʻapogipogi, ko tona ʻuhiga ko te ʻapogipogi mole a tatou ia. Ka kua ʻi ai pe he tahi ʻu koga kua hoko, ko tona ʻuhiga neʻe tonu pe ke hoko i te ʻu temi ʻaia. ʻAe, te temi ʻaeni, e ʻamanaki au, tou muli pe tatou ki te koga kua hoko i te ʻu temi ʻaeni, ʻapogipogi ia. Tou fakalogo pe la ki te tokotahi, ki te tokotahi, io. Ko ena fakamahino mai tau kiʻi taʻahine, kua ke totogi leva koe. Kae hage pe neʻe ke toe mai ʻananai, mole ko se tamasiʻi foki e tahi, ia tahi kau toe, ko te maʻuli, ko te agaʻifenua, ko te ʻu koga fuli, te ʻu koga fuli e hoko i te maʻuli. E mamafa kia koe ia te koga ʻaeni kua hoko, kua ke toe toʻo foki te vaega falā o te loto fale, ka neʻe mole ko he meʻa neʻe mahani ki ai. Ipolito, ko te potu ia, e ui pe ia e mamafa mo kapau leva foki kua lahi fau fuli leva te tuʻuga koga kua hoko mai ki tota maʻuli, he mole kita lau pau kita te ʻu koga e hoko mai. Kae au higoaʻi pe au e maʻamaʻa pe ia kia au, ko tona ʻuhiga e tonu pe ke kita vaevae pe kita ia te koga ʻae kua fealagia, kua fai, koga ʻae mole ke fealagia, tuku. Tuku. Ia la ia. Io. Ko ʻeni Saka, kua tata ʻosi te temi felāveʻi o tāua, e ke tuku mai pe hina fakaʻosiʻosi o tāua, ʻo ʻuhiga pea mo te koga ʻaeni tā palalau ki ai, te maʻuli ako o te fanau boursier. Mālō ia Ipolito. Ko te potu pe ia ʻuluaki e fakafetaʻi atu pe ia Ipolito kia koe, i te ʻaluʻaga te fia tokagaʻi foki o te potu ʻoku ke haʻu pe, ke fai pe ia he palapalalau, ʻuhiga ia pea mo e temi neʻe maʻuli ako ai. ʻAe Ipolito, ko te fakaʻamu pe ia i te temi nei ʻuhiga mo ʻatatou ʻu fanau kei faigamalie ke olo ako i tuʻa puleʻaga, ke natou kataki olo fakaʻaogaʻi te faigamalie ʻaia, ako fakamalotoloto, ke liliu mai kua i ai he fua o tanatou ako, pea mo fakaʻaogaʻi te ʻu faigamālie kua tō kia nātou i te temi nei. Io. Ko fakamālō atu Saka te ʻaluʻaga te fai fakamatala, pea mo siʻi kātaki foki i siʻi talanoa ʻaenī. Kae ko ena kāiga ia te kātoa atu o te talanoa a tātou i te afiafi nei, ko ia kua mātau atu. Fola.